Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле редакция! Беҙҙең өсөн бөгөн шатлыҡлы көн. Һеҙҙең канал аша Өфө ҡалаһында йәшәүсе ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡартатайыбыҙ, олатайыбыҙ Фуат Сәйетәхмәт улы Ҡолдәүләтовты матур юбилейы менән ҡотларға ашығабыҙ. 22 апрель ҡәҙерле кешебеҙгә 60 йәш тула. Беҙҙең атайыбыҙ Бөрйән районы Иҫке Сөбханғол ауылында Сәйетәхмәт Хәлфетдин улының һәм Асия Миһран ҡыҙының көтөп алған сабыйы. Бала сағы матур, шатлыҡлы ваҡиғаларға бай була. Иҫке Сөбханғол мәктәбен тамамлап, Өфөгә юллана. 1976 йылда Өфө нефть техник институтының химия технология факультетына уҡырға инә. Ҡулына диплом алғас, атайыбыҙ юллама буйынса Ырымбур ҡалаһына юл тота. 1984 йылдан алып 2014 йылға тиклем Рәсәйҙәге иң ҙур ойошмаларҙың береһе Гелий заводында эшләй. Хаҡлы ялға ла ошонан сыға. Һуңынан әсәйебеҙ менән Өфөгә күсәләр. Ғәзиз кешебеҙ сабыр холҡло, мәрхәмәтле, ярҙамсыл, оло йөрәкле. Ҡәҙерлебеҙ, атайыбыҙ, олатайыбыҙ, ҡайныбыҙ Фуат Сәйетәхмәт улы. Йәшәүҙән йәм табып, изгелектәреңдең игелеген күреп, яҡындарыңдың күңел йылыһын тойоп, бәхет шатлыҡта, бәрәкәтле мул тормошта, иҫәнлектә, һаулыҡта әсәйебеҙ менән оҙон тигеҙ ғүмер кисерергә насип итһен. Балаларыңдың һәм йән-йәнсәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңелең нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә. Төрлө саҡты күргәнһеңдер, атай, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Парлап ҡанат ҡағыуы еңелерәк, тормош һеҙҙе яңғыҙ итмәһен. Ғүмер шишмәләре сылтырап аҡһын, мәңге-мәңге һыуы кипмәһен. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ исеменән һеҙҙе ҡатынығыҙ Рәйлә Әхмәт ҡыҙы, улығыҙ Рушан, Алмаз, ҡыҙығыҙ Гөлназ, киленегеҙ Альмира, кейәүегеҙ Илшат, йәнсәрҙәрегеҙ Сәлимә, Нурания һәм ейәнегеҙ Альберт, Самина, София ҡотлай. Хөрмәтле Фуат Сәйетәхмәт улы, яҡындарығыҙҙың тәбрикләү һүҙенә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Атыр таңдарығыҙ тыныс, көндәрегеҙ аяҙ, барыр юлдарығыҙ яҡты булһын. Ғәзиздәрегеҙ һайлаған йыр бүләк тә һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усағында һүнмәҫ ут. Арбалы йорт, салғылы йорт, был йорттан һис китмәҫ ҡот. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Изге тупһаң ҡаршы алған, табынлы йорт, туғансыл йорт, фатихаһын биреп ҡалған, Бисмиллалы ғәзиз йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Балалы йорт, ҡурайлы йорт, тальян моңло йырлы йорт. Атайлы йорт, изге йорт. Атайлы йорт, изге йорт.